Makan apaan tuh, Lam? Enak banget kelihatannya. Ini namanya kembang duren, Lin. Sayang kalau didiemin. Besok pagi udah kagak enak. Adem. Bahasa lu, Lam, kembang duren. Karuk itu namanya. Karuk kan bahasa lu. Biar kerenan dikit dong. Kembang duren. Bagi gue sini. Ya udah habis, Lin. Sisa ini doang. Lu mau? Jadi kepengen. Enak juga ini karuk. Beli di mana lu? Beli. Kong Jami aja punya pohonnya di belakang. Gue nutur lah. Dari mana malam-malam, Kong? Habis kencing. Engkau kencing di luar. Lah gue tiap malam kencing di luar. Di bawah duren. Jangan lupa ya subscribe and like-nya.